Timang, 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 dudoe ka jadeh. Teumasok nyang ka jadeh tiban tagrak phon keudè kupi jeuet keu dayah. Meunyoe Banda Aceh, kupi nanggroe. Nyoe uroe nyoe beuet awaknyan. Lheueh Jumaat tu, beuet. Tôb ju keudè kupi. Hai peue tôb keudè kupi hana meukat. Kupi, kupi na. Soe nyang jeuet kupi pre. Nyan bu-bu uroe nyan, untuk uroe nyan, nyan pre. Keu anggota nyang beuet nyan, meunyoe teukeudi ureueng keuwoe bak Jumaat, tamong keunan cok ju bu, pajoh ju, lheueh pajoh bu, dudoe beuet. Treun beuet, bubar. Hana baik. Taubah nyang beu pakon. Lagèe lôn cok keusimpulan pribadi lé nyoe. Ha, karena jak, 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 tapi piôh inoe, piôh idéh, piôh inoe, piôh idéh. Ha, karena na meuturi ngon-ngon sidroe dua bak tajak-jak nyan. Peugah nyoe biar meunyoe teukeudi lewat ngon keunoe inoe taduek beuh. Ha, inoe tapiôh, inoe tajibi ya. Mangat kupi inoe. Gèt, insya Allah Taala. Ha, tapi meuhana teudak meuka teulat that na peuma. Ha, kan woe bawai bacut. Lôn mudah lôn jak, lôn woe. Kadang-kadang athé, piôh. Sithon 2 thon. Teuga that kutem duek inan 2 thon. Na mina-mina apa that. Tapi tanyoe kan na masa rot. Artinya lôn na pikiran droe lôn. Lôn na nyang bawah nyan. Nyoe sampai pajan tanyoe lagèe. Nyoe duek-duek jép-jép kupi nyoe sampai pajan. Pakon ma? Pakon meunan nyoe? Kan keudè nyoe tok nyang na keudè kupi. Pala ina tim ka kupi. Nyoe kuduek inoe bak keudè nyoe meunyoe na droen pre. Tapi meunyoe teukeudi hana toke, kadang-kadang payah bayeue ku bah. Na keudè laén nyang pre ku. Mangat lom kupi. Ha, lom beugarui. Meukiban cara? Meunoe mantong. Bèk duek-duek jép kupi tok. Sira tajép kupi, tabeuet that jeuet. Putra tabeuet, ai tameurunoe doa-doa seumayang. Man soe anggota? Barangkasoe. Na lhèe keu lhèe deh. Bukan habéh muphom teumandum deh. Taci duek-duek, taci kaji. Mana kebaikan yang mesti kita kerjakan? Ka han sép tanyoe amai di uroe kiamat. Timang, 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 dudoe ka jadeh. Teumasok nyang ka jadeh tiban tagrak phon keudè kupi jeuet keu dayah. Meunyoe Banda Aceh, kupi nanggroe. Nyoe uroe nyoe beuet awaknyan. Lheueh Jumaat tu, beuet. Tôb ju keudè kupi. Hai peue tôb keudè kupi hana meukat. Kupi, kupi na. Soe nyang jeuet kupi pre. Nyan bu-bu uroe nyan, untuk uroe nyan, nyan pre. Keu anggota nyang beuet nyan, meunyoe teukeudi ureueng keuwoe bak Jumaat, tamong keunan cok ju bu, pajoh ju, lheueh pajoh bu, dudoe beuet. Treun beuet, bubar. Hana baik. Lôn tanyong bak toke. Nyan seulama tapeugöt beuet, tapeupré-pré kupi, na papa keu kah? Nyan teukeudi ka rugoe tabayeue. Tamita péng ramé-ramé tabayeue, nyang droen bèk rugoe. Nyan peugah meunan Nabi ya. Alhamdulillah, kub jai rahmat Allah Taala keu lôn seulama kupeugöt beuet. Putra, utang-utang jameun nyang hana ibayeue nyoe ka beuh bayeue gadoh. Ha, ka hék teulakèe rab paké re, tapi nyoe ka jak bayeue keudroe. Ha, kadang-kadang aneuk meunoe, "Ya Allah, tanggung ngon beureukat kupeugöt beuet, bayeue utang," kadang na keu meunan na. Hana meutinggai kutan lé. Artinya rahmat Allah Taala itu min haitsu la yahtasib. Kenapa? Karena kita mengajak orang lain untuk takwa sambil mentakwakan diri sendiri. Ha, nyoe na lom. SPBU Teupin Bundi. Ha, kan ada lôn duek-duek, watèe lôn jak-jak lôn dua uroe nyoe lôn peugah. Ha, berarti segala leubue nyoe hana kuteupue na beuet beureukat. Hana kuteupue-teupue that, kudeungoe ék beuet na, kupike na phai-phai doa seumayang. Rupa jih beuet cit. Duek-duek peugah. Malam baroe lôn teubiet inoe i Bireuen, malam baroe malam Rabu. Geupreh lé ureueng nyoe idéh. Ha, geupakat peugöt beuet. Pat tabeuet mah. Nyoe i likot nyoe biya, nyoe bak rest area nyoe inoe tabeuet. Ha. Nabi watèe lé untuk tiga lé untuk buleuen pertama. Pajan. Ha, nyoe teukeudi cocok untuk takalon tatanyong bak awak nyoe, tatanyong bak anggota. Hai kamoe ka siap, ma awak laén pergi. Artinya kan kana si ureueng laén lah. Ha, meunyoe di ulèe glé cit. Meunyoe ulèe glé bak jih cit ka trép jih teuh. Nyoe ureueng nyan beuet malam kan uroe. Ha, cuma itu karena tacok uroe Jumaat. Ha, siat keu ureueng lalu lalang, hana masalah. Di jinoe ka udép keudè kupi, keu beuet. Nyoe kheun nyoe khair. Artinya merubah kelalaian itu kita ubah menjadi hal yang lebih bermanfaat. Nyang kan bak geutanyoe mandum. Makanya meunyoe takaitkan dengan haba beureukat, setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Meunyoe masa jameun, beurojéh-beurojéh, bak SPBU, bak keudè kupi hana beuet. Nyoe uroe nyoe keuputusan bak geutanyoe. Keudè-keudè geutanyoe, dumpeue kheun geutanyoe. Apa salahnya? Oh, tapeugah lé geutanyoe, mita peukat beuet, hai ya jieb lé kupi lé ureueng. Na ureueng nyang geujak mita keudè kupi nyang na beuet. Kan na ya deh. Kiban cara tapeugah keudè kupi keu teumpat beuet. Nyoe hai jieb lé kupi ureueng beugi, nyoe jak beuet keudè u balè, tapreh balè pih tan trok. Ka tajak nyoe keunan. Na ureueng, uroe nyoe gobnyan geuseutôt. Artinya, orang yang kita anggap itu tidak ada, kadang-kadang orang itu masih ada. Nyoe bèk cakap dah peugah. Tanyoe nyang hana galak keu game online ataupun keu game nyoe game jih, nyan tanyoe tapiléh keudè kupi nyang sehat. Ya, cuba keudè kupi tanyoe inan ramé ureueng. Macam modern na ureueng inan. Tapi, hana bangai-bangai that. Ha, hana sampai lalè-lalè that. Nyan ban tajak, ban tatamong keunan. Rata meja, kamoe culok cok, handset bak punyueng. Meunyo nyang muprang, muprang. Ha? Ha, peugah haba sidroe na nyang tiga, nyang bim peuncangguak, bim peuncangguak. Ha, macam leumbut. Nyan geutanyoe nyang meuri meulaén sikat bacut hana taduek nyan. Ha, tajak awak dan jak kupi. Kana roh takeu. Alah. Kana kujak ku jak kupi dua ni. Ma makan aja deh. Beu ku ke kudu nyan. Karu that. Kan bungéh takeu game ni. Karu that. Ka payah tamita keudè kupi laén. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka payah tamita keudè kupi laén. Peue keudè kupi nyan khusus peugah kawan nyan? Hana, karena tempat hana nyaman. Artinya, tanyoe tak mita tempat nyang nyaman. Berarti na ureueng laén nyang leubeh aman. Nyan bèk susah teuh. Ha. Maka nyan lé geutanyoe nyang pertama ilèe, meunyoe tayakin na manfaat, silahkan menyuruh untuk berbuat kebaikan dan menegah pada kejahatan. Meunyoe memang na manfaat, watèe tatimang-timang na manfaat, hana mudarat. Étna nyang geukira mudarat, mudarat dalam syariat. Trok bak tingkat gadôh nyawa. Nyang kira-kira hai theun mak peubuet. Ha, kok gadôh ya keulah den. Saidina Ali jameun teungoh geumuprang. Kafé nyan teugeuneuek tak treuk. Paléng na alang ureueng bak Saidina Ali. Barangkaban jeuet keudroe ni, teumeureumpok ngon Saidina Ali hana urusan. I kafé nyan beutôi kafé, bak sakét até keu Saidina Ali, ilawan hai, hai pike rudah babah. Geutanyoe mayang aneuk nyan na, teuh hana itong peulaku lé, teuh hai lawan lé rudah babah teuh teuh. Ka geutarek peudeueng lé Saidina Ali tinggai nyoe meunoe ka geubeuet. Kamoe ucap han geukheun. Bak bungéh that, bit hai meucap. Igeureuhem tiga, keu kai teubiet keuneuk bacut. Bak muka Saidina Ali irudah. Mirah ôn punyueng keu Saidina Ali, gobnyan si ureueng mirah. Meutamah mirah. Hana jadeh geutak. Geuhôi ureueng laén, keuneuk kajak lé. Peue? Keuneuk kajak lé. Kafé nyan teutinggai sidroe treuk. Di keuneuk tak treuk, hana pat bantu. Tanyong lé, tanyong lé ureueng laén. Putra na lé. Kapoh ikah lah. Bèk kupoh ilôn, tanggong. Man pakon hana teupoh jih droen. Nyan kan pahala keu droen. Bèk, hana ikhlas ulèe. Nyoe meunyoe teukeudi kutak bunoe gara-gara jih dibenci Islam, karena gara-gara dibenci agama, gara-gara hana meuiman. Meunyoe kutak bunoe gara-gara hana meuiman. Tapi meunyoe kutak lam minét nyoe kon, gara-gara rudah babah dulu. Nyoe geutanyoe lheueh tapakat meucap hai tem, irudah babah laweuet teuk. Nyan tatek-tek, hana jadi keutak, tatek-tek. Ha, Saidina Ali nyang geutem nyan. Pakon geutem? Tidak ada keikhlas. Padahai bak geupoh kafé na pahala saboh. Diri geupoh kafé na pahala saboh. Ada pahala yang lebih daripada sekedar menjalani perintah. Ada nilai keikhlasan yang luar biasa yang hanya dirasakan oleh orang-orang yang sudah paham dengan, yang sudah makrifat dengan Allah. Jadi nilai keikhlasan nyoe hana pat peugah lagi. Karena ikhlas bukan pekerjaan, bukan perbuatan, perasaan. Perasaan yang didasari untuk mengamankan apa yang kita lakukan. Nyan idéh latih main. Han geutak Saidina Ali. Ha, bagus. Geupeugah nyan meunyoe teukeudi kutak kan gara-gara hai tem iman. Peue cit? Gara-gara irudah babah. Hai, peue droe keureugoe kan. Kata ikam dah. Ha, teunaga habéh, pahala tan geupeugah Saidina Ali. Meunyoe geutanyoe. Sang tareulék nyan lé tatek-tek nyan tacok asoe tapluek unoe. Pakon sakét até teuh. Ha, gara-gara irudah babah. Ha, nyang keujih jih hanjeuet, hanjeuet karena nyoe, hanjeuet karena jih, beukarena Allah. Nyan geupeugah kisah-kisah lagèe nyan dalam kitab geutuléh, keupeue? Pedoman kepada geutanyoe. Ha, pedoman kepada geutanyoe supaya ngat na ikatan moral teuh. Ha, sabab nyang hana geupeugah-peugah tanyan, tanyoe hana menarik. Ha, hana menarik dengan pergerakan. Tujuan tamong syeuruga na, tapi seumangat hana. Keu syeuruga galak. Cara hana tadong. Ha, insya Allah Taala, meunyoe teukeudi ngon tabeuet, beuet, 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 bacut-bacut, bimbéng. Jeuet keu buet. إن الله وملائكته يصلون على